إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah, para pembina Pondok Pesantren Tahfizul Quran, para imam, ibu-ibu majelis taklim, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para dermawan dan para donatur, para pejabat pemerintah, dan terkhusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pammase maraja pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba napaddibolai teppe'e ri lalenna atitta maneng, naengka maringeng ipakedo decengnge. Kita hadir di tempat ini untuk paddupai tanra pappoji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko irulle patamai pappoji maraja lao ri ale malebbina Nabitta, kita bisa menumbuhkan kecintaan yang dalam kepada Baginda Rasulullah, maka insya Allah orang itu engka jaminanna pole ri Puang Allah Ta'ala kelak bersama Rasulullah di dalam surga. Narimakkuannanaro, de'gaga pakkuraga okki lalenna lino berkaitan lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali engkaki simata makkuraga, mammagi-magi narulle maccuri salompe madecenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yakin Bapak Ibu sekalian, de'ni rulle passukku tongeng yasengnge akkaccioreng lao ri Nabitta. Pastilah ada kekurangan. Karena Rasulullah adalah manusia sempurna yang dijaga oleh Allah, dia adalah maksum. Maka Nabi walaupun salah, sebenarnya itu bukan kesalahan, tapi itu adalah petunjuk. Maka wettunna massempajang Nabitta nallupaiwi sirakang, itu adalah petunjuk. Sebenarnya Allah sengaja napatakkalupai Nabitta. Nasaba kene de nengka natakkalupa Nabitta dalam jumlah rakaat salat, maka kita tidak tahu bagaimana caranya mengganti salat yang kita lalai, mungkin satu rakaat atau dua rakaat. Jadi sininna anu engkae tassala okko Nabitta sitongenna tania kesalahan. Itu adalah petunjuk. Makanya Nabi itu dijaga. De napada idi ko idi salah, tassala tongengngi. Tapi iya ko Nabitta tidak, justru itu adalah hukum agama. Narimakkuannanaro, manusia yang memang betul-betul semua makhluk itu bertasbih kepadanya. Jadi, iyatu Nabitta, Pak, Bu, ko jokkai, sininna iyaro aju-kajungnge sibawa bendae yang ada di sekitaran Rasulullah itu bertasbih. Aju-kajungnge ko laloi Nabitta itu ruku di hadapan Rasulullah. Itu begitu mulianya. Awan menutupi Rasulullah. Jadi, iyatu Nabitta, Pak, Bu, istimewa betul. Karena memang Nabitta itu adalah kekasih Allah. Makkedaka wenni riolo, de'gaga amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala pole ri atanna kecuali adalah salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Narimakkuannanaro, dalam kesempatan ini, engka tema nakka panitiata, kita aktualisasikan akhlak Rasulullah dalam menyantuni dan membina anak yatim piatu menuju Islam yang kaffah. Sedikit tentang masalah menyantuni. Makkui Pak Bu. Engka tu tau de nalao padang mahsyar. Engka tu tau de nitimbang amala'na. Tidak melewati titian siratal mustaqim. Ya ku idi tau ajoe, de tamelo lao antri okko padang mahsyar, engka lalenna. Cia tokki melewati titian siratal mustaqim, engka to lalenna. Itu hadis Nabi. Jadi makkedai Nabitta, engka ummakku matu tidak ke mahsyar antri. Nasaba nappai laigiri tauwe lao padang mahsyar, Puang Allah Ta'ala suroi malaika'na lao jempui sebelum sampai ke mahsyar. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, ke tempat yang sangat tinggi. Iya. Jadi engka tau tu ijempu okko malaika'e. Aga passabareng. Bahkan dalam riwayat itu disebutkan, apa iya tu tau malalengnge matu lao padang mahsyar, Pak, natanrai. Makkeda engka yanu, engka yanu sibawaki. Jadi dia bisa melihat. Sampai dalam hadis itu disebutkan, makkutana iyaro tau newae mallaleng, purani mallaleng sipolo laleng, makkutana, kegi lao fulan bin fulan. Kegi lo yanu nateddeng, wasa sibawa mokki onna mallaleng. Kemudian datanglah malaikat memberitahu, aja namusappai. Dia memiliki khususia sehingga dijemput, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Ia berkaitan sibawa tema yang diangkat panitia pada malam hari ini. Makkedai Nabitta ri lalenna iyaro haddesa essero, nigi-nigi ummakku massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkaiye de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Itulah orang yang dijemput sebelum sampai ke mahsyar. Iya. Jadi ancaji ummakki massumbang tapi de nisseng, de nirisseng makkeda niga tau isumbang. Iyaro tau yalengnge sumbangeng, tau ibantue, de to nissengngi makkeda niga tau bantui. Iyanaro tau naseng Nabitta ijempu. Tidak ditimbang amalnya. Nasaba nappai laigiri telo padang mahsyar, ijempu memeng ni alena. Di pondok pesantren kita di sini, ada anak-anak yatim piatu, ada anak yatim, ada fakir miskin. Kang engka mo nomoro'na pembinana yayasangnge tala. Tatalipongi bawanni pembina yayasan. Makkeda, "Engka ga anak yatim massikola ko tu? Engka ga anak yatim piatu atau anak yatim atau fakir miskin?" Ko makkedai engka, takkutanangngi siaga pakkamajana iyatu anakku tu siuleng kalau dia membayar. Dia mengatakan 500.000. Tapoda banni. Tabe, saya mau mengambil satu anak untuk membiayai. Setiap bulan saya transferkan, tapi milau tulunga, aja natapodangnga niga asenna, aja to natapasiruntuka. Dan saya minta tidak usah disebutkan namanya. Jadi tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga bantui. Iyaro matu anakta ko selesai okko makkapala, selesai massikola, siruntuki okko pallawangengnge, de nengka nirisseng makkeda idi pura bantui. Anak itu pun tidak pernah tahu kalau kita yang membantunya. Iyanaro naseng Nabitta, sedekahnya dirahasiakan dan juga rahasia yang menerimanya. Iya. Dessa moki massumbang na makkoro. Iya miku pasipulung anak yatingnge nappa bagiangnge ngampello nappa isoting, ibalender mopa iya tu. Iya. Karena itu kita masih tahu. Pak, aku tu siruntu, maka do besok sidakka iya nana. Besok ubantu iya. Tapi kalau kita tidak pernah lihat, alena de to nengka nitaki, iyanaro tau naseng Nabitta, tidak akan dibawa ke mahsyar. Tidak ditimbang dan tidak akan melewati titian siratal mustaqim. Iya. Jadi, ko meloki mappunnai jalan pintas, iyanaro tapake. Iyanatu nakkeda tau panrita pattarekae, iya tomi tu mulete ko melo ko lete. Ya ko cia ko lete engka tu lalenna, tapi amalannya khusus. Iya. Jadi, Ini wasiat saya kepada para dermawan. Nasaba iyako sumbangan pengakuan, makanja sah. Tapi tennia pa iyatu sumbangan, sumbangan sitongeng-tongenna. Bukan sedekah rahasia itu. Nasaba setiap ibadah itu, Pak Bu, memiliki tingkatan. Puasae engka tingkatanna. Passidekkae engka tingkatanna. Umrah juga ada tingkatannya. Engka tingkatanna, Pak Bu. Sempajangnge engka tingkatanna. Sikkirie engka tingkatanna. Bacaan Al-Quran ada tingkatannya. Engka aga-aga na istimewakan metto Puang Allah Ta'ala. Waktu pun demikian, tempat pun demikian, orang pun juga begitu. Jaji dena pada-pada maneng tu gaga. Ayat Qurangnge bawang engka nakhususkan Puang Allah Ta'ala. Ada ayat kursi, itu istimewa. Ada surah Al-Ikhlas, itu sama dengan sepertiga Al-Quran. Itu istimewa. Ada dua ayat terakhir Quran, Suratul Baqarah, itu hadiah kepada Rasulullah dan umatnya. Sikkirie makkoto. Ada sikir yang istimewa. Iya, sempajang sunnae, passidekkae. Makanya makkedaka, tingkatan paling tinggi sedekah itu rahasia. Iyawana iyaro, jangan dihitung pemberian kita. Aja na idi malengi tauwe, pessangi tauwe malangi alena, tapi marejjing mopa iya. Engka tau melo sumbangan, yalengi goncing onro adi, kada laona muala. Na marejjing. Apa iyaro idi tappai kali-kali makkeda iya ko nala manengi manrasa. Ya kan begitu. Nasaba engka tau yaseng haji mumpung. Naseng takkalai. Itu ko makkedani takkalai. Artinya dia mengambil bukan sesuai kebutuhannya. Iya. Iya ko tau mappaham memang ko maralai sesuai kebutuhannya. Tapi memang ko tau makko takkalai napalaba kiai marala matteru. Itu sehingga sedekah sepertinya agak berat. Makanya ulama kadang merubah, kada jamanna muitai kada siaga di massidekka. Akka pajabawana nappa mukemmu mugettang ko tu mabberengi siagi-siagi nala. Ndak usah lihat. Iya, atau ko lacie tabukka bawani nappa talo ko tu dua lembar, tiga lembar baru tale tau aja titai makkeda siaga. Iya. Itu. Jadi ada banyak macam. Tapi iyaro passidekka makkoro, kan engka to massidekka napitang, tidak masalah. Tidak masalah. Karena dakwah juga itu penting. Engka tau, Pak, nita pita massumbang nappa terpancing. Iya ko de nita te massumbang, ko de na to makkibu alela, de na melo. De nasumbang. Jadi sebenarnya mengajak orang kepada kebaikan itu dengan berbagai cara. Iya. Makkeda depa je na ikhlas, taroni yang penting mabbere jolo. Nasaba iyaro passidekka, Nabitta pura natoro, dia meminta kepada Allah. Carana Nabitta pikkirikiki supaya salamaki. Makkeda iya napassidekkae salah satu dari sekian banyak ibadah yang sangat disukai oleh Allah. Iya napuji ladde tu Puang Allah Ta'ala tau mabessae, Pak Bu. Malaboe. Orang yang gemar bersedekah itu sangat disukai oleh Allah. Makanya macawe pole suruga, mabela pole ri neraka, disukai oleh para malaikat dan juga disukai oleh manusia. Ko mabessai tau. Tapi ko sibalikanna, iya ko makeddi i tau, ega. Aga iro naseng tau Sengkangnge masekke makeddi. Pada-pada mui. Iya, karena bahasana tau Sidrap itu kadang berbeda. Makkeda, iya tau masekke, aja lalo. De sisa ga sengaranna tu tau sekke, Pak. Iya. Iya ko tau sekke mate, Pak, degaga tau terri. Sikap dini tau. Selaba ni. Makomi tu. Iya. Iya nengka tau mate na mega tau terri massi nyawana, tau deceng iya tu. Tapi niga tau maderri massi nyawana, teko engka tau mate, tau mabessa. Iya nengka tau mabessa magala bantui padanna rupa tau, magala tu malingi tau, aga nasa teko mate, we laba i tau kanja. Itu yang disebutkan. Dan orang itu tanda keselamatan. Iya. Iya ko tau masekke mate. Makkedani te, "Woi, laba ni kurang itu." Iya, tollosi massiara kuburu, naibaca senna ko kibure, yanu, keddi pa tau biasa iya. Padahal buru di buku-bukunna. Iya. Aja lalo tau masekke. Makanya di ibu-ibu e, iyaro ulawetta, Bu, aja nani pasilonjo-lonjo lettu sikku e, itu sitonra-tonra. Iya, tasumba-sumbangan ko masigi. Sumba-sumbangan ko pesantren. Iya. Na pasilappo-pasilappo, baine monri mi tu male ko mate. Iya. Masa iya de na baine lakkaitta ko mate, Bu. Tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Iya, iya kan? Makoro, Pak? Demi na malem, demi na jujur tu ko de nakkeda iye. Iya, ko meki misseng rewa bani matu patudang-tudangi lakkaitta ko bolata, tatanaiwi makkeda, "Pak, kira-kira mabbaineki ko mate ka?" Palinga makkeda mi taro muirita. Kira-kira makkuami tu jawabanna. Nah, itu. Iya. Iya. Mapparingerrang iya. Nasaba iya tu waramparangnge, ka iyami niappunnai ku yassidekkang. Iya ko de niassidekkang, itu bukan milik kita. Itu baru titipan. Makanya narekko matei tauwe na warisan dia tinggalkan disebut waris. Makanya itu warisan pindah ke anak. Jadi anak-anak itu punna sitanggungan. Itu titipan, cuma memang dari orang tuanya berlanjut. Tapi iya ko tassidekkangngi, manessa tappunnai. Makanya mega tu tau makkeda, harta tidak dibawa mati, de memang to tabawai narekko de tapangolokki akhirat. Itu aja kuncinya. Masa assowenniki massappa na degaga tataroangengngi aleta. Na iya lino onrong leppa-leppangemmi, tempat istirahat yang paling sebentar. Transitmi, pada ko to mellau Makkah, leppangi Jakarta, duangngesso, okkoro, di alam kubur itu adalah hari yang paling sebentar sebenarnya. Nasaba magai, alam akhirat itu yang paling lama. Makanya, tapi onrong kaminang mappatasseleng-seleng itu laleng kubur. Nasaba degaga lalenna to rewe mappigau deceng, meloki matteru de topa nadapi wettunna, meloki rewe de to nacocok. Itai amalae de nagenna, itai dosae maka ega. Wija-wija pallupai. Iyanatu nakkeda tomatoa riolo, wija-wijammu murennuang buta ciwaliko. Iya. Magi nakkeda buta ciwali, de nakkeda buta rapa. Yasengnge buta ciwali, engka mopa matanna siwali mila. Disebut yasengnge buta ciwali to? Bettuangenna tattutu siwali. Jadi kalau anak itu pintar, bisa terbuka dua matanya, artinya jalur pahalanya bisa dua. Tapi narekko de naingngerrakko wija-wijamu, tasitutu siwali matanna. Artinya makkeda buta ciwali. Karena kita masih mendapatkan pahala dari syafaat pahala namanya. Iyanatu nampa yaseng buta ciwali. Makkeda ko wija-wijammu murennuangeng, engka moje tu mulolongeng ko makkibua ideceng. Tapi narekko isiwali mitu, tapi iya ko naniakangngi untuk tomatoanna, insya Allah itu dapat dua-dua. Makkiro maknana. Tapi makkeda to pandita, iya ko tau lengnge murennuangeng, buta rapa ko. Iya. De na, Pak. Iya ko bali bolae mani merennuangeng, ai pajain. Aja na to makkeda bali bolae, silessurengnge lagi. Meka taneki, Bu. Akkasiaga natalipongi anakta iyaro takiringnge lao Juppandang, takiringnge lao makkuliah koro. Akkasiaga natalipongi makkeda madisi-disi moki ga, mak purani ga tu manre. De. Iyami natalipoko cappu idina. Iya napura ikiringeng ma SMS mani kadang kani kirim lettu. Maderri lalo de nappau-pau. Iya. Manessa tuoki apalagi ko to mate. Tenau na magare. De tu tatuo bawang okko lino. Idi na manrasa-rasa makkareso sappa anre, pasipulu dui, maddojo ko pasae. Wettu engka maneng ite istirahat matinro tangesso engka di tuli galullu i mate taja pangelli. Iya. Malani di bank supaya menre-enre usahae padahal pede larinnomi. Iya. Engka sitau ipinrengnge gaga nallupai siwajai. Iya. Tegere. Aga yakkaresongeng, aga pikiriki, tiada lain kecuali anak-anak kita. Beji engka mawedding nita, engka mawedding nalongo iya, aja to mancaji to kasiasi. Tapi iya ko mate matu nallupaiki sapuri palaki. Tajami ga idi awija-wijatta iya makkokkoe makkeda nassumbangengnga matu. Tajami ga lakkaitta makkeda nassumbangengnga. Iya napura mabbaine pajaipi. Iya. Namo idi aroane makkoto. Iya ko mate, masa iya de nalakkai baineta. Paling akko terri tellungesso mi terri iya tu. Iya. Tellungesso mi terri. Iya nagenna siminggu mammulani micawa. Iya. Iya nakkeda tewe siang anu manasa mate ni bapakna iya nasa wela yolo ni kasi. Nagenna siuleng napenre'ni ko Facebook e. Sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan, tak terasa. Nappa mala gambara menangis. Iya nengka naduda, makkeda, "Sabar, say." Makkedani tu, "Makasih." Anyu. Iya. Iya. Tau pangarangi ini. Karena kadangkala kehidupan dunia ini melalaikan kita. Yasengngi allalengengnge komi puncak-puncakna. Padahal ini hanya tempat transit, onrong singgah. Onrong leppami cinampa. Pada ko to mangoto leppami okko warungnge cinampa. Okkomi ro mala bokong. Iya, kehidupan dunia ini kan antara 60 70 tahun. Berarti 2 jam mi sitengnga, 2 mi menne lebbi. Angka nako ko suri monri kehidupan dunia ini. Iya, oh, madodo ladda. Iya ko iya nappalaba maneng iya magani. Sempajang ipasijemmu. Gara-gara massappa waramparang, alasanna makkeda to sibuk, mpe de nassempajang. Aga pasibui, mabbalu, maddare, makkareso. Padahal tau mabbalue dalle nasappa. Na iyaro tau massempajangnge tolo siruntu tau mangato puangnge matoroangngi dalle. Jadi iyaro Puang Allah Ta'ala alena matoroi dalle. Jadi itu tau massempajangnge tolo siruntu Puang Allah Ta'ala. Jaji loki siruntu pangatoro dalle, nappa lo sappa dalle. Aja tosi loki sappa dalle, nappa tallupai pangatoro dalle. Salah-salah gitu kapang. Nama-nama gare. Jadi iya nadapi waktu sempajang selain itu, alena pamattorokangngi, nanaita malaika e bolata, nissa topa. Iya, iya mi atu nama dari salah bagi ko tim sukses. Iya ko malaika de nangka na salah bagi. Iya. Nanaisseng maddupa-dupammi jalurna. Engka tau yale dalle bermacam-macam. Engka tau yale dalle, Pak Bu, nasaba magai. Dia membaca Al-Quran, Suratul Waqiah. Iyatu Suratul Waqiah, pada mui mabbalu itu. Cuma lemmi jalurna, sama-sama meneri rezeki. Iya mi ko paggalung, rezekinya dari bertani. Iya ko pangaji iyatu nabaca Suratul Waqiah matteru, itu juga diberikan rezeki, tapi dengan jalur yang lain. Engka tu dalle, Pak, natutu'mi Puang Allah Ta'ala supaya madisingi matteru na de nassudi. Iya. Engka to tu tau, Pak, maka lomo dalle nattama, tapi toli malasa, de napaja mangongkoso. Tanya Pak Bura pole Singapura, de na memang inga. Iya. Dua tellu ya jamaahku pole Papua, pole Kalimantan, mapeddi ulu daku. Pak Bura aja sanero naseng, anu, Ustaz, Pak Bura peddi ulu. Aku na bodrek meja na Bura te, peddi ulu nasa iya ko bodrek Ustaz, namo sitengah kilo yanre de to napaja. Makko memang na salah satu sogi. Ati kuilala makunru-kunru ko je tu kaba massumbang. Iya. Jadi itu kuncinya, Bapak. Aja mo ta bata makkitu sitongenna, natutu jalur e Puang Allah Ta'ala itu. Iya. Engka tau, Pak, yale lasa, 3 juta, 5 juta massudina, nappa wedding sau lasanna. Engka to tau, dau kiloro mi lao nala napaja. Magai, karena Allah menutupnya. Itulah disebut dengan harta yang diberkahi oleh Allah. Jadi aja na iyaro makkeda pasipulu tapi magampang mui massu. Iya. Tapakanjaki sempajatta insyaallah. Iya na makanja sempajangnge katto sipabbicara langsung pangatoro dalle. Iya katto pura na sipabbicara tillauni. Meka lo sappai dalle halala'ta Puangnge. Tamudahkangngi, jokkani. Iya. Maderri to tuda-tuda tu tappangka bawa pangelli de nattawa, tappakada bami elenga iya, elenga iya. Tapi iya ko deni isalai sempajangnge, mattawa, mattawa, tapi de to nangelli. Pura sinagalullu, nacengari siaro na nasepi tatto iyaro, pado siaro de gattu sisi dia, madde di ko purai. Nasatari jolo mita italiangnge, deni garewa. Iya, makotu. Jadi itu dalle, natoro Puang Allah Ta'ala. Serahkan sepenuhnya. Makkeda to panrita, na depa mujaji na ipattentu dalle'mu. Depa mujaji, napattentu memang Puang Allah Ta'ala makkeda dalle'mu iya seko umuru'mu iya jodohmu matu, makko aku matu iko, napattentu memang. Iya. Nappa nengka malaika isuro bage de na mungkin salah bage. Iya manna ro tayakini. Makanya Sayyidina Ali makkeda, engka iya te koro mabbage anu nasai, de na iya tu urus ya, meka lo massempajang. Makkeda engka iya ro te, makkeda-kedangi nasa pesanni. Na iya ko dalle'ko namo ko sumpanna na lua to. Kanja'na keyakinanna. Ina ko dalle'ko naseng namo ana bawa lo koro tette rewa lo ko iya. Makkoni tu biasa, Pak, nangka tau. Malo lisu lo dottoro e, mapparessa, mapparessa. Maka je kanja, kolesterol makanja, asam uratna de gaga, dekananna makanja, makanja. Tapi de memang matinro matanna. De matinro matanna. Toli maselang, namo coki mi luppa nasatto tau. Iya. Magai, nasaba engka gaga ko tu melo ilegga. Iya, de na tenang. Iya. Makanya tu tau kasi-asi, Pak, maka nyameng, maderri maka ega anakna. Iya, sitaung mi jaji si anakna, maka tenang. Tau sogi, warajji paga. Iya. Makkiro, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kuncinya dalam kehidupan. Usahakan inengka wakkapa'ta. Ya moro. Engka anak yatim, aset itu. Lete tama suruga ro. Iya, iya, mota makkeda depa ji ya ulle ikhlas ladde. Ah, asumani jolo. Engka mo paddoangenna Nabitta. Nasaba naperhatikangngi Nabitta mappamula Nabi maddioloe. Sininna yalengnge kesempatan massidekka ko Puang Allah Ta'ala, isuro manengngi millau doang. Umma'na Nabi, Nabi maddioloe. Suro millau doang ko pura massidekka. Jadi, tapi iyaro Nabitta mappikkiri. Makkeda, Engka tau massidekka riya. Iya, yasengnge riya puji riale, melo yaceng. Iya. De to nakkeda apa tu, napitappa de, namo makkali cubu-cubu iya tu ko melo metti yaceng. Iya na metto na masalah koe, masalah yo poko makanja ko namo akkatellu tagora de, namarigaga. Ko metto mi monro ku niya. Jadi iyaro Nabitta naisseng makkeda iya passidekkaewe matanre potensinna riya, naiya ko sedekah riya masalah. Jadi millau dong, millau Nabitta, "Eh Puang, talengngi keistimewaang ummakku, aja naiya massumbangnge millau dong, tapi iya mattarimae passidekka." Degere. Nabalik Nabitta to. Iya nabi-nabi maddioloe tau massumbangnge millau dong, iya napura na massumbang, millau dong no, iya laing kesempatan. Tapi Nabitta de, nabalik. "Eh Puang, yang berdoa adalah yang menerima sedekah." Nah, meka tanaiki. Tillau doangeng moro te ko puraki nasidakkai. Pak, katoji tu to yaleng aga mangicci bami napa makkeda terima kasih. Namo de na langsung okkoro tillau doangeng, ko engka gaga tau malingi agaga. Termasuk sebenarnya pondok pesantren itu, Pak Bu, jika ada wakafnya orang, bikinkan amalan para santri itu, ko pura massempajang parellu, khusus doa tolak bala untuk para pewakaf. Mestinya itu. Saya di pondok itu begitu, setiap malam itu ada hizib putuh itu. Memang itu dibaca khusus anak-anak dan itu untuk doa tolak bala untuk para pewakaf. Iya tona ro yassumbangang idi ko pewakaf. Iya. Jadi de tono ko tu makkeda pada saat naserahkangi, okko toni tillau doangeng. Makanja sah. Tapi namotor rewa lao bolae, to massempajang, nappaki okkoro millau tongeng. Ketika ada orang bersedekah. Iya. Illauna ko Puang Allah Taala, Puang talomoiyangngi dalle'na, Puang tapassalama'i, Puang tapabbarakka, itu tona tatolaiyangngi iyaro nabberengngi lebbi maegae panaiya daripada nabbereng. Iya. Itu. Tillau doangeng. Jadi, makkedai Nabitta, tau mattarimae Puang, tale kesempatan millau doang. Tania tau massidakkae, magai, makkui pikiranna Nabitta. Nasaba iya tau massidakkae bisa riya, tapi dena mungkin riya tau mattarimae. So, meka tanaiki, kira-kira ko engka tau yale passidakka natarima ro passidakkae, engka ga riya? Degaga kan? Yang bisa riya itu yang memberi. Makanya diterima doanya orang yang menerima sedekah karena dia dalam kondisi senang. Nah, makanya aturanna agama itu, ko engka agaga yabbereng, usahakan iya makanja'e. De to tu nakkeda iye puji laddae, de. Iya makanja'e ukuranna. Aga, bettuanganna wedding tappake. Tidak ada cacatnya sama sekali, bettuanganna maladda masola cacatna. Sebab magai? Supaya mario marennui te tarimai. Iya. Aja nakkeda yang penting bantuang, nalenni lipa tauwe, pa akkaduami napake, makkikking nalettu bitina. Nalipa tal 10 mi 5000. Iya. Aja tona iya makanja ladda, iya nalo tengnga-tengnga, apa aja tosi tu ko iya masoli ladda. Jarang tosi napake, apa manennesi. Iya. Iya lenni lipa BHS iya tu tasidde juta sitengnga dena napake lao massempajang, lao pi botting napake. Iya makurang pahala toi. Iya lengi masempoe makkitanga to pake. Itu gare. Makanya iya sikanja-kanjana iya lao tengnga-tengnga. Iya. Pak iya makkunrai ko kampokku de nakko ko Sengkang de. Iya ro pakeanna makae soli, okko pi bottingnge napake. Iya. Padahal sikanja-kanjana itu pakaian digunakan untuk hal yang baik. Iya. Tausahakan. Nappani makanja tu ko pakkapala korangnge sidekkai, gurunna pakkapala korangnge sidekkai, panitia masigi sidekkai, imang sidekkai, nasaba dia adalah orang alim. Makanya khairul mal ar-rijalun saleh. Sikanja-kanja'na waramparang iyalengngi tau makanja'e agamana. Nasaba de na mungkin napake boto. Iya. Kan makkiro. Jadi khairul mal rijalun saleh. Pokokna iya ko meki makanja waramparang itu matotta riolo tu. Iya nangka imang, magampa tu nasidakkai. Magai, majami ko nale bawangi, nolli di mabbaca doa pura nasidakkaini. Magai, karena dia yakin bahwa barakka iyaro. Iti accana to panrita riolo, makkibua lala supaya degaga tabbe, degaga lao salah. Yillau doangenni okko imangnge. No? Makkeda iya ko de nitarima paddoangenna Pu Imang, lau panrei. Apa makkeda Nabitta, iya ko mupanrei tamummu 40 essona 40 wenninna nappa cappo ko wettanna. Salameng kamu iya tu anrewe ku ilaleng wettanna ko pura mupanre, de napaja nillau doangeng ko malaeka supaya naturungi ko barakka. Iyanatu nakkeda de panrei Pu Imang ko pura mabbaca, aja musuroi madde ko de napura manre. Dua ni paddennuangenna, apa dena iya manenna imangnge tarima doanna. Mappangewakang mai bainena nalo mabbaca doang. Iya, itu ni kare. Okko sionna anrewe. Tapi mannawa-nawai, tassakkakang mamopi anrewe. Alengngi ampello. Iya, beje nalliangngi songko, nalliangngi sandala napake lao masigi. Mettani tu napake. Iya. Mappikkiri mopi, tania Pu Imang bawa mei panre, anakna siba bainena Pu Imang, dena mungkin lao salah. Aletti nanre, iyanatu napabbiccang. Jadi ko de nitarima paddoangenna barakka anrewe lettu. Ya ko de nitarima anrena, isa nampelloe. Ya ko de na isa nampelloe, ya biccangi Pu Imang. Jadi, de gaga leppa iya tu. De gaga leppa. Jadi, apalagi ko tama maneng iya reppae, iyanaro yaseng maddennuangeng sukku ri lalenna minasanna ri deceng. Iya. Makanya magampang, nasaba illau doang matteru. Apa iya je tibu tukang ya, Pak? Paddoangenna mi malaika e. Iya nillau doangenni malaika, salama ni. Makanya je tu sitongenna Nabitta jarang ladde tu nillau doangengngi alena. Yang paling banyak dia mendoakan itu umatnya. Iya, iya idi imangnge aja natillau doangeng aleta. Makmutta natillau doangeng. Idi guru-guru sikola e, imonri pi tillau doangeng aleta, ko meki millau doangeng aleta. Anak-anak muridmu yang kau doakan, tirakati satu-satu. Iya, kiringengi Fatihah ko meloki matinro. Atau bismillah kasi sebbu tabaca nappa tahadiah kalau ko sininna santritta. Iya. Bacangi ero, illau doangengi. Imonri pidi, makkuami tu Nabitta, dia lupa mendoakan dirinya. Yang paling banyak mendoakan umatnya. Bahkan maka Nabitta, "Ummati, ummati, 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 umatku." Magai, mana tania alena. Sebenarnya iyaro Nabitta maladdai. Nasaba dia mengatakan, "Ini adalah tanggung jawab saya." Iya, amanah itu, Pak Bu. De namarejji tu. Makanya maka tu ega guru e, makkokkoe pattareka e, mitau tu mala muri mega. Mitau mala muri. Iya. Karena tanggung jawabnya. Upui di makkokkoe de, oh, pasipulungi, yang penting maegai. Iya. Iyanatu nakkeda gurutta de, namoje tu manu nak ko mangerrangi na mega ladde tellona, mega tu amporong. Iya. Iya. Namoje tu 10 mi ko makanja mi batemu merreng. Daripada musanre mi anak-anak de ga manessa. Iya, itu. Tapi aga tona mi gorengngi nangka manetti to matoa anak-anak nasange masola ni tu ko de nako tu tama, patama ni. Iya. Iya, jadi memang berat. Makanya Bapak Ibu sekalian, nalengi amanah Puang Allah Taala, nalengi waramparang, natitipi lako ridi, tania tidi punna. Iya tu gagai Pak, yakkutanang maneng tu matu, de ga. Makarejji tu. Iya, waju-waju yakkutanang, warampara yakkutanang, yakkutanang maneng tu, oto yakkutanang. Iya. Bahkan kamara okko tu bola ko de nengka dionroi itu dipertanyakan semua di hari kemudian. Idi makkunrai pennewe, siru e, cangkiri e, piring e, kemana tu? Iya. 12 losi, tak 20 losi de ga nanre. Iya, penne plastik mi nanre ko memmanre. Iya. Iya. Padahal make ga piri yelli, kayak ga penne. Pamana jiji ko lemari, cere kristal mako to, pammulai madenni gangka maraja, mappammulai kristal itu gangka iya tu lala-lala engka maneng, tapi de to nengka ninung yo ko lemiro monro. Iya. Kan ipassu ninung ina nengka. Ya ko meminu ya motu cere penne osi tuli napake. Ya ko sabbu ina bawa lo pasae na tempele. Iya. Mangoa mata mi je. De nipake ro, de nipake. Iya. Coba gare, tanawa-nawai gare, siagami waramparang ko bolata tapake. Tanawa-nawai gare, nappa tahitung iyaro de nengka tapake. Nappa ipertanggungjawabkan tassiddi waramparang itu dengan sekian lamanya dihisab. Tanawa-nawai ini. Iya, ai, maraji tu. Iya. Iya, apa maega? Maega makkunrai mako, mellini ambala silonjo-lonjo de to napake. Penne mako to, kemana ngasenna Haji anu, Haji anu, Haji anu, tama maneng mi lemari. Iya ko mappabottingi, massewa penne mi. Itu kere. Nama. Tapi de to nakko tau Wajo edi de. Pada-pada. Mapparingerang apa, Bu? Iya. Banyak hal yang kita tidak gunakan. Iya. Makanya tu tomatoatta riolo ko engka gaganna napake nareppa, tappa makkeda we mattujuni atu. Bettuanna dena ni akkutana matu tu ko suri monri. Iya, makkuami tu, yo pui di ko reppa, wah, makasola siko ha, kurasi atu. Di sikirina na iya tu. Sikirina. Pakeangnge ku ipakei, gangka malusa nasabbo niaga, tolaini. Iya. Nepa ko baju-baju mani makkokkoe idi mani. Namake ga makkunrai namo baju-bajuna nalupai to. Kalau wengka ji pe bajuku makko balona nalupai. Iya. Makkunrai e korone de to. Iya. Itu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jangan sampai kita lalai di sini. Pertanggungjawabannya, weh, marejing, Pak, Bu. Iyatu Nabitta lima pasang mi wajujunna. Lima pasang. Aja mui idi na lima. Namo 10 mi lima. Lima pasang wajunna Nabitta. Ka wajunna napake lao mamusu waju bessi. Ka wajunna napake Nabitta kalau dalam sehari-hari. Ka to waju sempajanna itu dua. Waju sempajanna Nabitta dua. Engka ciddi maponco-ponco, engka ciddi malampe itu hadiah. Jadi kain yang diberikan hadiah kemudian diminta untuk dijahit supaya cukup dua pakaian. Iya. Iya. Jadi, iya tentu ampai makkeda, ko engka wajujutta melo tapake massempajang, pakanja-kanjaki jolo. Tanawa-nawaiwi iya makkeda makanja moga iya wajuju pole kenroi. Halala moga die welliangengngi. Tapake, napa tapake? Pa makkeda Nabitta nengka tau melli pakeang 10 dirham, 9 dirham dihalala, engka ciddi dirham diharang, nappa napake massempajang, pura deni tarima sempajanna. Nabitta makkeda. Makanya ro aja na sembarang waju-waju tapake massempajang, Pak, Bu. Makanya ko melliki betul-betul makkeda, iya na gaga mapaccing tongeng kasi iya diku de gaga campura-campuranna. Bettuanna di halala tongeng poleanna. Iyanaro talliangang waju-waju. Iyanaro tapake massempajang. Aja na taganti-ganti makkeda maega rupanna pake-pake massempajang. Iyanaro tapattette insyaallah. Iya, nabantuki khusyuk tu narekko iyapa nipake wajujue massempajang, ko mipake massempajang. Iya tapura massempajang taluduni. Iya, tatolai pake aliangnge. Insyaallah. Itu salah satu juga adab dalam beribadah. Iya. Anak-anakku yang penghafal Al-Quran, pasengi, napasengeng ladde tu tau panrita. Kenapa Rasulullah itu pernah ingin mewajibkan siwak? Pura Nabitta melo pawaji iya tu siwak ya, tania sikat gigi ya, Pak, ko sikat gigi kan modern. Siwak, kayu itu. Tapi mappikkiri Nabitta, weh, matana memberatkan lokko ummakku. Apa kene nawajikangi Nabitta siwak e, Pak, Bu? Jaji tette'ki ko to melo massempajang bersiwak. Pada jenne. Iyanatu siwak e, melo wajikangi Nabitta, tapi mitau iko memberatkan sehingga Nabi tidak wajibkan. Tapi sunnah muakkadah. Jadi makanja tu sitongenna iya tu siwak e. Na makkamui ke balu ko tollo Makka, na mojo ko nisengka mega toni balu di. Salah satu sunnah siwak itu. Iya, salah satu sunnah itu dalam agama yang sangat istimewa itu siwak. Engka to tu barakka'na siwak e, Pak, Bu. Dena mau batai ko bersiwak. Iya. Barakka'na tu siwak. Kemudian gusinya itu tidak bengkak. Nasaba iyaro ajuero engka memetto campuranna ero ajue selnya yang bisa membunuh bakteri di dalam mulut. Nah, itu siwak. Kemudian mempertajam juga daya ingat. Iya, itu barakka'na siwak. Di salah satu sunnah yang sangat istimewa itu. Cuma mega midi makaleleangi rita ko mani pura sina gosokang ko sina parikanto sikada aga cek tu. Iya kan begitu. Ko tau dena terbiasa kan, makanya pura sina gosokang ko sina na parikanto si. Itu siwak itu tidak bisa berbakteri karena memang ada pembunuh bakterinya. Nah, makitu. Cuma engka tu carana maka direndami jolo sebelum dipakai. Usahakan namo sunnah-sunnah sederhana. Tapi upasangi, maguna napakapala upau. Makkuye. Saya selalu juga pesankan anak-anak itu di pondok. Makkedaka, iya ko melo ko mangaji nak, iya pekko demu bersiwak, assikat gigi ko atau berwudu. Nasaba magai, Al-Quran ini adalah kalam mulia yang pernah lewat di bibir mulianya Rasulullah. Jangan kau ucapkan lisanmu dengan kalam-kalam ini yang pernah keluar di bibirnya Rasulullah ketika mulutmu dalam keadaan kotor. Iya tu akorangnge kalam mulia. Dia pernah lewat di bibir mulianya Rasulullah dan juga dari malaikat Jibril, langsung dari Allah. Iya ko macarepai timummu mupalaloi okko tu, engkau tidak memuliakan Al-Quran. Iya, makanya tu pakkapala korangnge. Ya ko meki mangaji, meki makkapala, mestinya bersihkan dulu itu. Nappani tu pakkapala Korangnge, de nawedding tu kapau-pau. De nawedding sembarang napau, karena Al-Quran tidak bisa melekat. Pasti dia akan hilang, tercabut. Jaji najagai tongeng pa tu. Jadi de tu namagampang. Iya tu ampai makkadaka, magi pakkapala Korangnge na bisa memberi syafaat, karena memang orang terjaga. Iya. Jadi ko de tulle makkapala, kita cukup mencintai penghafal Al-Quran. Iya tonaro, ibantuni, sebab anakta maderri de nulle makkapalae, ibantuni pakkapalae, insyaallah. Masa mana de najelloki matu tama suruga. Nabaccoki natennia indo'na bawang. Ada orang yang bisa dia beri syafaat, apalagi ko tabantui, itu luar biasa. Itu ji nasiaga, Pak, Bu. Iya. Makkadaka onna anak-anak e, wija-wija itu keluarga i, sukuruki ko ningerrangi. Makkada onna paling masijaki nallupai ko to mate. Makanya maderri ko to mate tu makkate, siangessoni matena yanu nasa, 40 nessona kada, weh, baru-baru moje sedding. Nasaba de metto dipikiriki dah. Iya. Kene tissangi maga sijana nallupai kita ko to mate, na degato tajampangi. Iya, ne kui lemmani tau esso selesai ni, ko to pole na masyarakat kuburu. Dena tu lenni urusu. Itu semakin cepatnya kita dilupakan ketika kita meninggal. Maga di kok tokko laleng kuburu, dega mingerangi. Idi na bau tanai, manessa mappahangi agama tuli lao massapari mammaulu maga. Mega tanaiki, akkasiaga tasiareki buruna tomatoatta iya matewe lalenna sitaungnge. Akkadua, maka nakunru. Akkadua iya tisiarai. Na 360 esso lalenna sitaungnge. Berarti 354 essona de nengka tolo massiara. Duangngessomi, iyami naganna tellungngesso ko pura mappabotting. Pabbotting paru melo passiara kuburu. Itani gare. Idi lagi mappahangi agama akkaduami massiara, apalagi wija-wija matu. Iyana de na idi taroangeng ilaleng aleta manrasaki. Akkibua memang iya wakkapa. Engka gaga iya cinna ianre, Pak, Bu, itahang nasaba engka meyelli. Mappasipulung diki yaseng alewe. Niga ipasipulunga wija-wija, mateki matu nallupai mate, maga. Apalagi ko meloki buru ena makacocak laleng tama na mangoto baru, aga naseng, ai, aja na jo tollo. Makaraji mabbissa oto, dena. Iya. Padahal idi makkuraga wettu tatuo. Iya, de tapassadiangengngi bokong aleta manrasaki. Iya. Iyanaro na upau makkeda ulawetta, tapakei mu ulawetta, taroki ulaweng, tapi mesti engka to wakkapata. Iya. Waramparang makkoto, mesti engka wakkapata. Bikin wakaf. Idi aroanewe aja tale maneng je baineta dita. Iya, pangka toje tu baine ko yalengi dita, padena nami parewai. Iya, iya tu baine makanja, ko pura pampeang di, langsung tu makkeda, butuhkan maki, Pak, tillau mui. Woi, makanja ladde baine itu. Iya, kamu baineta makkoro? Makkomoro baineta. Ko talengi di, tappa nabaca, "Alhamdulillah rabbil alamin, ala fi kulli halin, masyaallah." Nappa nillau doang, we, tappa barakkakangi ko kasilakai, ko tappa salama. Nappa napodangi kada, "Pak, uparakaiammi tu dita, tabutuhka kammai, tillau mui." Iya. Makkomoro baineta. Tatolaini tasappai makkoero. Atau tapaggurui, kada paki mahe. Apa jadi makkunrai maka je nyameng, Pak, Bu. Dega caula lomo iya tu makkunrai tama suruga. Aja je na iyaro tuli tangkalinga makkeda mega makkunrai tama ranaka, mega memang na makkeda Nabitta de nakama lino ko de nasiddi banding 50 rone makkunrai. Na 50 makkunrai ciddi aroane perbandinganna pendudukna lino nappa kama lino. Iya ko makkeda Nabitta mega makkunrai ko naraka cocok dan 50 memang ko tu na siddi mi aroane we. Iya. Aja tamaseleng. Namo pada-padami jumlana roane makkunrai iya tama suruga, tama ranaka kan. Nang 40 pitu sesanna soro perbandinganna he. Iya, jadi tamario to siarone makkeda cedde mi aroane tama idi kamma. Iya, jadi idi makkunrai upasengi he. Tapakanjaki maka tu gale tiang salamaka, Bu, maka ega. Lakkaitta wija-wijatta, namui jakkai mi ulu'na nana itu palenna kau, wai rinung aroanewe, itu pengganti jihad kata Nabi. Iya. Nasaba iya tu napuriorennu aroanewe ko rewai nateppai duppai. Makanya Khadijah itu napaliu Nabitta ko poppanna, nappa nasapu-sapu ulunna. Kadang dia tiup-tiup ubung-ubungnya Rasulullah. Ka tanaiki, Bu, maderri mo tapaliu-liu lakkaita ko poppatta ro. Marajing memang. Iya. Itu jalurnya itu, Bu. Jalur itu, jalur keselamatan, barakka. Iya. Tausahakangngi kita yang banyak berdoa, makkunraiye miga millau doang, anakta tillau doangengngi, lakkaitta tillau doangeng, nasaba jalurna paddoangengnge kaminang masija itu ada pada jalur istri. Tiga wanita istimewa itu, ibu, karena semua pintu langit terbuka ketika dia mengangkat tangannya. Istri tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding suami. Anak perempuan karena dia bisa memberi syafaat untuk ibu bapaknya. Istimewa tu, Pak, Bu. Iya. Tapakkeguna tongengngi. Iya, aja na tuli mega maddareke jero lakkeku makko-makko. Wih, tania tu ampai yalengngi lakkai bermasalah makkoro supaya kita dekat dengan Allah. Aja tosi ne patama ko Facebook e. Gari gimpe si bapakna. Manengka? Ndak usah. Cukup komunikasikan kepada Allah. Iya, kadangkala masalah itu yalengngi memang tujuannya supaya kita dekat. Pak, mega tau, Pak, ko de nialeng masalah de nassempajang. Maccanri pi lakkainna nappa moto mattahajju. Iya. Wettunna makanja mappoji lakkainna, poa, sininna warungnge naruntu maneng. Majjadwal lao rekreasi, sisenna maccanri lakkainna nappai moto mattahajju. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Magai maccanri lakkainna. Nalai deceng, na de nattahajju kene de naccanri lakkainna. Iya, makitu. Jadi kadang-kadang ada masalah itu baru kita dekat dengan Allah. Jadi sebenarnya itu bukan siksaan, tapi cara Allah memanggil kita supaya kita lebih dekat kepadanya. Kemudian, makkadaka onna anak kita ini yang terakhir, karena anakta okkoe ada wakaf, usahakangngi engka andilta, namo de napenuh. Makkada 500 sebbu, 200 na sebbu siuleng, usahakangngi nengka. Iya. Engka amala, namo beneta de to nisseng. Iya, jangan kasih tahu istri. Saya punya kisah gurutta itu, Syekh Mahfud Termas. Ada dia kisahkan itu, seorang penghafal Al-Quran 30 juz, namo anak-anak de to nissengngi makkada mapala Al-Quran ambo'na. Pekerjaannya itu ngarit, massaki serri nappa nabalu ko passapingnge. Iya, setiap hari itu pergi, laomi massaki serri nasappa untuk dia jual, kemudian dia kasih makan anak-anaknya. Tapi orang ini habis Quran 30 juz, tidak ada yang tahu. Nanti meninggal, ternyata ada orang Arab yang datang karena dia salah seorang waliullah. Ternyata wali ke Arab, makkada dia penghafal Al-Quran dan dia adalah guru kami. Iya. Jadi engka tu tau, Pak, ada khususiahnya. Jadi mesti engka aga-aga de nissengngi tauwe. Idi mena Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka nasussa yoloi, tapake niaro, po talenga barakka'na iya pakkasiwiakku tapaleppa ka pole ko masalah. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Kega amal awa dipake bertawassul, itu amal rahasia. Iya ko nampak i marejjing. Karena mau menggeser sesuatu yang tidak nampak, mesti menggunakan yang tersembunyi juga. Iya, iya poko pita maneng itu iya marejjing. Tanpa nama karena Allah, Pak. Mega tu iya tu. Iya ko 50 sebbu, 20 sebbu karena Allah. Iya ko 1 juta senna nateppu. Iya ko 1 juta, haji anu. Tapi iya ko 20 sebbu karena Allah. Wah, asenna Puang Allah Ta'ala nappenangkura ko 20 sebbu. Iya ko 1 juta senna napake. Ini kadang-kadang juga adalah su'ul adab. Ya, mestinya ko 1 juta asenna Puang Allah Ta'ala karena Allah. Ya, itu. 1 juta. Iya ko 5 sebbu mi teppu memang ya setta. Haji Indo Upa, 5 sebbu rupiah. Iya, itu untuk menghinakan diri istilahnya. Iya. Kadangkala kita akan sembunyi di balik karena Allah. Itu. Ini penting juga saya wasiatkan. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Aba Barru. Assalamu alaika ya khataman nabiyyin wal mursalin. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur. Tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jaga kami, ya Allah, untuk senantiasa beriman dan bertakwa di sisi-Mu, ya Allah. Kuatkan kalbu ini, ya Allah, untuk senantiasa beribadah kepada-Mu, ya Rabb. Ya Allah, ya Azizun, ya Ghafur, tumbuhkan cinta dan kasih sayang dalam kalbu kami kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami rindu ingin bertemu dengan Rasul-Mu, ya Allah. Beri kesempatan kepada kami untuk menatap wajah Rasul-Mu, ya Allah. Beri kesempatan kepada kami untuk menatap wajah kekasih-Mu, ya Allah. Jangan Engkau memanggil kami dalam keadaan tidak pernah melihat wajah Rasul-Mu, ya Allah. Kami mohon, ya Rabb, lembutkan hati kami, ya Allah, untuk senantiasa cinta dan bertafakuh kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, kami hadir di peringatan Maulid ini tiada lain adalah untuk berusaha mendekatkan diri kepada-Mu, ya Allah. Juga untuk berusaha mendapatkan cinta dan syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb, pertemukan kami dengan syafaat Rasul-Mu, ya Allah. Pertemukan kami, keluarga kami, dan anak-anak kami dengan syafaat Baginda Rasulullah. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Kami rindu dengan syafaat-Mu, ya Rasul. Pertemukan kami dengan syafaat-Mu, ya Rasulullah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba pilihan di sisi-Mu, ya Rabb. Lembutkan hati kami untuk cinta kepada Rasul-Mu, ya Allah. Kami tahu hati kami masih terlampau keras, ya Allah. Hati kami belum lembut, ya Allah. Ibadah kami masih jauh dari kesempurnaan, ya Allah. Salat kami masih jauh dari kekhusyukan, ya Allah. Ibadah kami masih sering terburu-buru, ya Allah. Sifat kami masih banyak yang kurang sempurna, ya Allah. Tapi kami rindu surga-Mu, rahmat dan syafaat Baginda Rasulullah. Ya Rabb, rahmati kami, ya Allah. Rahmati kami, ya Allah. Rahmati kami, anak-anak, keluarga, dan para santri-santri kami, ya Allah. Ya Rabb, teguhkan iman kami dalam ketaatan kepada-Mu, ya Allah. Jadikan lisan kami senantiasa berzikir kepada-Mu, ya Allah. Dan jadikan kalbu kami kalbu yang senantiasa terkoneksi dengan diri-Mu, ya Rabb. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج أمة محمد صلى الله عليه وسلم. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان.